Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli? Ndinetu Phalombe Big Boy. Eya, ndabwera lero pa 8 kuti tiyankhulanepo ziwiri zitatu zimene zachitikatu Saturday. Ehe, zimene zachitika Saturday pamene dziko lathu la Malawi limakondwerera kuti lakwanitsa zaka 60 lili pa ufulu ozilamulira. Ndipo tachinyadira kwambiri kuti tsopano Malawi wakula. Malawi panopa ndi mdala ali pa ufulu. Panopa tikamaona dziko la Malawi lili well matured chifukwa lakwanitsa zaka 60. Komano tatiyemo tioneni pa zaka 60 chimene chasintha ku Malawi kuno ndi chani? Pa zaka 60 po tizapeza kuti maulamuliro athu amene kuchokera nthawi imene tinalandira ufulu ali dom. Chifukwa chani? Palibe china chilichonse chikuonesa kuti dziko la Malawi latha zaka 60 lili pa ufulu. Ndipo dziko la Malawi likunkera likuonongeka ndipo mosachita bwino muja. Chifukwa chani? Cha atsogoleri amene tili nawo. Dziko la Malawi ndi laling'ono and dziko la Malawi chitukuko ndi chosavuta, chifukwa tikatenga kuti mwa maiko ena ndi ena, koma dziko la Malawi ndi lochepa, ndi kaziko. Ndiyeno tikufuna tikuwuzeni inuyo atsogoleri athu amene mmatitsogolera mu dziko linoyo la Malawi kuti pa zaka 60 dziko la Malawi, mukamayenda m'maiko azinzanu, mukamaona, mumaona kuti ndi dziko la Malawi zikufanana? Funso langa ndi limenelo, likupitanso kwa a president a dziko lino. 2 zimene zikupangika mu dziko lino ndizoti timayenda ndi mtima wa nsanje. Uyu akundisokoneza, ndipange naye chakuti. Uyu akundisokoneza. Timangokhala tikusakana everyday m'malo mopanga chitukuko mu dziko linoli la Malawi. Ndiyeno tikufuna ndipite ku speech imene inalankhula a president. A president athu akukhala ngati panopa tikapita kapena kuma fellowship ndi born again. Akuti iwo himself akuti iyayi, ayamba kuchokera pa 6 July, ayamba moyo watsopano ofuna kutumikira Amalawi. Ndikufuna ndikuwuzeni a president, mmene munalankhulira pamene paja munalankhula bwino, koma kodi kuyamba tsopano kutumikira Amalawi, nthawi yonseyi mumalimbana ndi ndani? Ndiye funso la Phalombe Big Boy. Nthawi yonseyi musakapanga zolongosoka kuchokera 2020 kufika panopa, mumakangana ndi ndani amene akakulepheresani kuti muyendese dziko libwino? Mumakangana ndi ndani? Amene akakusokonezaniyo ndiye ndani? Amene mwathana nawo inuyo ndiye ndani? Chifukwa panopa alipo amene mwathana nawo inu, amene wakupangisani kuti tsopano mutha kumazoona kuti a apapo palibe wina aliyense angandisokoneze. Ndichachiziwikire kuti zija zachitika pa 10 zija, titha kukusakani ndi mawu amene mwalankhulawa kuti a president, ndiye kuti pamene pajapo mukuziwapo kanthu. Chifukwa chani? Chifukwa nthawi yonseyi mumakhala ngati ziko mmaliyendesa mwamantha, koma panopa mwamasuka ndipo mwapempha Amalawi kuti akukhululukireni, kusonyeza kuti zimene munthu akachimwa kapena munthu samalapa asanapange kanthu. Ndikufuna ndikuwuzeni, mukazamuona khala ndi ndani wapita mtchalichi ndikukanena kuti ine ndikulapa pakali panopa, Ambuye mundikhululukire pamaso panu chifukwa choti ndine munthu wochimwa, kusonyeza kuti munthuyo chilipo chimene chimapanga iye wachisiya. Ndiye kutinso a president chilipo chimene chimapanga iwo kusokoneza anthu, kupanga zinthu zosayenera. Ndiye kuti panopa aona kuti iyayi, zimene zizo ndi Amalawi sindikukhala nazo bwino, ndi pamene abwera poyera kunena kuti iyayi, panopa ndifuna ndiziyendesa ziko. Koma a president, tikufuna tikuwuzeni kuti mwachedwa. Chifukwa chani ndikunena kuti mwachedwa? Mu dziko la Malawi zinthu zambiri zakwera kwambiri. Ndipo mu dziko la Malawi, muulamuliro wanu, china chilichonse chakwera, kupezeka kuti inuyo palibe china chilichonse chimakukhuzani, ngakhale zinthuzo zizikwera, kukhala ngati kuti mumapanga zinthu zimenezo monkhawulisa wina wake, kapena mumapangira kuti, "Ah, ndikaononga dziko lino la Malawi, ndipita ndizikalamulira dziko lina lake." Shuga amakwera, mukumuona. Petulo amakwera, mukumuona. Chimanga chimakwera, mukuchiona. Fertilizer amakwera, mukuona. Ndiyeno lero mukane kuti mufuna muyambe kutumikira. Kodi kutumikira kumene kuti ayambeni kutumikira lero, fertilizer mumusisafika pati? Popeza kukweza mumatha kukweza ndi 1000, posisa musisa ndi 1000. Mukuchikweza chinthu ndi 500, posisa muzangosisa ndi 100. Maona? Ndiye kuti muziziwa kuti pamulingo umene mwakhala mukukweza zinthu m'Malawi, ngakhale ndrama mwayichita devalue, ndramayo ilibe ntchito, ndrama yathapo. Ndiye lero mukuti mufuna muzitumikira Malawi. Okay, let's see. Simwazipereka, mufuna muzitumikira Malawi. Tifuna tione changing yanu kuti ibwera moti bwanji. Ndiye nonso tikufuna ti ndilankhule pa nkhani yoti anthu akulilongwe, Achewa mulipo 14 miliyoni. Mwauze amene atulusa mawu amenewa kuti mutu wawo sukugwira ntchito, mutu wawo sukugwira ntchito. Ndi chifukwa chache mumapanga mumalenga zima Cyclone Freddy zija, kumaononga anthu, kumatani, cholinga choti mwina mwache mupungule population m'madera ena. Tikufuna tikuwuzeni kuti maganizo oti kunoko kulilongwe timvotere Chakwera, mulilongwe si anthu onse amene akukondwera ndi ulamuliro wanu wa Chakwera. Amene wanena mawu amenewa, mumuuze kuti mutu wache sukugwira, ndipo mawu amenewa ndi amene angapangise inuyo kugwa mu dziko la Malawi, chifukwa mukugawanisa mtundu wa Amalawi. Ndinetu Phalombe Big Boy. Kumene koko ndikugawanisa mtundu. Zinthu zimene mukalongolola mu 2020, kumapanga kampeni kuti iyayi, chipani cha DPP chimakondera, chipani cha DPP chikugawanisa Amalawi, lero limwaya mukupanga ndinu. Ndipo inu ndiye ndi anthu asankho kuchokera kale. Mwamvesa? Ndinu anthu asankho. Waye ndikulankhula izi, sankho lanu lili pati? Ndikufuna ndikuwuzeni bwinobwino. Mutati muone, ngakhale NRB imene ikupanga za ma ID, akupanga kulilongwe, aliyense akutenga ID, pamene mzigawo zina sizikutheka. Ndi sankho limenelo. Mwamvesa? MEC, mukutenga mwana wa John Tembo ndikukamuyika kumene kuja. John Tembo, mwana wa John Tembo sangagwire ntchito yotumikira Malawi mwa proper way, chifukwa tikuziwa kuti John Tembo ndiye mfiti wa chipani cha MCP. Ndiye simungatenge mwana wake kukanena kuti amene tifuna azigwira ntchito ku MEC. How come? Dziko la Malawi tumuli yasa moto, liyaka moto, sati masewera. Musaganizire kuti zimene mukupangazo muzikwanisa, simuzikwanisa. A president, munayenereka muzigwira ntchito ngati president, ngati mmene ma president ena onse ayendesera dziko la Malawi. Mukanakhala ena ake, munayenereka muzimva zolankhula anthu, kapena munayenereka mutenge azikuluakulu madera onse, dziko lonse la Malawi, ndikuona kuti kodi dziko la Malawi china chilichonse chikubalansa bwinobwino. Musamangoyang'ana zapakati, musamangoyang'ana palilongwe pokha. Malawi sili palilongwe, and Malawi ili m'mizi, ili kuti kumene kumapangisa kuti Lilongweyo ikhale town, chifukwa inuyo ngati simukugwirizana ndi anthu amene ali kulumbi, Lilongwe singakhale town. Ngati simugwirizana ndi anthu amene ali kumwera, Lilongwe singakhale town. Chimenecho ndiye muchiziwe. Mwamvesa? Chimenecho ndiye muchiziwa, chifukwa akati madera amabalasa kuti town ikhale yabwino. Chifukwa town anthu azifuna zokudya, azifuna chani? Mukuganiza kuti anthu akumwera azipanga zawo zokudya zawo, azigwiritsa ntchito kumwera koko, zikhala bwino? Anthu akumpoto azipanga zawo, azilima, zokudya zawo azipanga kuuje kumpoto kwawo koko. Lilongwe chokudya mukatenga kuti? Ndi anthu 14 million amene muli nawo inu pa Lilongwe. A president, mukamaganiza musamaganize kuchokera mu mtima, muziganiza kuchokera mmutu. Musamatenge ziganizo za munthu ngati wa mzimayi woti amaganiza kuchokera mu mtima, kuti kungoona chinthu amapanga act nthawi yomweyo. Muziganiza ngati ndinuyo mamuna amene umagwiritsa ntchito mutu. Ndine Phalombe Big Boy. A president, kuchokera lero muzigwiritsa ntchito mutu osati mtima. Mukamagwiritsa ntchito mtima muwononga dziko la Malawi. Chifukwa chani ndikulankhula zimenezo? Chifukwa mumapanga act ndizochita anthu kumada Amalawi kuti Amalawi sapanga zinthu zo kapena zosangalatsa ine. Anthu sakukukondani. Chifukwa chani? Ngati wina achi amakunamizani kuti Amalawi akukukondani, a president, Amalawi sakukukondani. Chifukwa chani? Zinthu zanu simunaziyendese bwino, chifukwa mukutenga akhuluku kumakunamizani, kumanena kuti iya izi china chilichonse chili bwino pamene zinthu sizili bwino. Mukuononga dziko la Malawi. Mwazungulidwa ndi akhuluku oti dziko la Malawi silingayende olo pang'ono. Maiko akunja ngakhale akukuhetani, mwamvesa? Anthu akukuhetani koma simuziwa chifukwa cha abulutu amene akuzungulirani, agulukunyinda akuzungulirani, mwamvesa? Ndiye leroli anthu akamakuwuzani kuti, "Ah, iyayi bwana, china chilichonse zili bwino," pamene mukapita ku msonkhano mukukhala ndi anthu ngati kapena muli kutchalichi. Msonkhano wa president sungakhale ndi anthu ofanana ndi mtchalichi, mwamvesa? Mtsogoleri ayeneka azikhala ndi anthu ambiri. Ndiyeno inuyo mukanatha kuona kuti kodi chifukwa chani ine ndikapita pa msonkhano anthu, average ya anthu imakhala yochepa? Chifukwa chani? Ndiye munayenereka muzizi watsopano. Ndiye apapo ndikuwuzeni kuti Achakwera, samalirani kayendesedwe kanu ka dziko la Malawi. Leroli langa ndi langizo kwa inu. Mukuti mwalapa, lapani, nkhani yabwino, mwamvesa? Chifukwa tikuziwa kuti mwapanga zinthu zonunkha m'mbuyomu. Ndiye kuko mukuti mupanga za nyuwani, tikufuna tizione za nyuwani zokuti chimene mwalonjeza Amalawi pa 6 July chiti achitike ndi chani? Kodi Amalawi azidya katatu pa siku? Kodi Amalawi samalandidwa zinthu zawo? Ndiyeno panopa tikufuna tikuwuzeni, MRA, pa system imene mukupanga kuti mufuna muzilanda katundu, zimenezozo ndi chibwana. Zimenezozo ndi chibwana kumene koko. Mukamamva kuti mufuna mugwetse ziko, pamene popo mukuligwetsa ziko la Malawi, chifukwa ngati kuti mutalimbane ndi anthu ochita mabizinesi, ndiye zikolo liyenda moti bwanji? Inuyo chokukondani ndi chani kuti muzikalanda anthu mabizinesi awo, muzipita nawo kuboma? Cholinga chanu ndi chani? Pena tumagwiridwe anu twa ntchito twakutidabwisa, MRA. Pena pache magwiridwe anu a ntchito akutidabwisa, chifukwa mukukhala ngati kuti inu amene mmalanda inu katunduyo muzipeza ma advantage, muzikamusunga mmakwanu. Chifukwa chani mukupanga zimenezi? Chifukwa chani mukufuna kuti dziko la Malawi lizikhala ngati lokwaniritsa malemba pamene maiko ena ali chete? Chifukwa chani? Chifukwa chani anthu a Malawi akuona kuti dziko likutha pamene maiko ena ali busy kupanga chitukuko? Maiko amene apanga chitukuko ndiye kuti sakudziwa kuti dziko likutha? A president Achakwera, mwabweretsa zinthu zosiyana mu dziko la Malawi. Panopa ngakhale dziko la Mozambiki kapena la Tanzania layima ndikugwira munchuni ndikumayang'ana kuti taonani ku Malawi zikuchitikazi sizoona. Sinthani kayendesedwe kanu ka dziko, musinthe, musiye kumanga anthu mwachisawawa. Apolisi, mwauzidwa kuti muzigwira ntchito mwa service, osati kugwira ntchito momukhumba munthu. Ndi president anu amene akanena kukusambirani m'manja, koma inuyo mukuoneka kuti mitu yanuyo simagwira. Amayi Yolamu, mutu wanuwo sumagwira ntchito. Mukanakhala ena ake, mukanapanga zimene zanena president. Ngakhale anthu atapanga mademo, musapange china chilichonse. A president akakufunsani kuti chifukwa chani simunapange china chilichonse, munene kuti pano pati kugwiritsa ntchito mawu apa 6 July. Mwamvetsa? Ziko lokhala ngati mulibemo apolisi, ziko lokhala ngati mulibemo asilikali, koma muli momo, ndikumakatengedwa asilikali ena ache kumakugwirirani ntchito inuyo muli momo, inuyo ndikumati kuti ndinu asilikali, ndinu apolisi. Zomvetsa chisoni mu dziko la Malawi. Zomvetsa chisoni kumazitenga ngati kuti inuyo mukuphunzitsa anthu ena ache ntchito ya usilikali, kuti iye ati kuwaphunzitsa mwakuti mwakuti, koma anthu aja akutenga zimene mukupanga inuzo. Siku lina muzanyanya nazo zimenezo akazakuonererani system yanu imene mmagwiritsa ntchito inuyo, kaya ku Malawi Defense Force, kaya ndinuyo a police service. Mukazaoneredwa zimene mmapanga ndi maiko anu akunja mmatengawo, muzanyanya siku lina lake. Mwamvetsa? Muzanyanya siku linache, chifukwa zikuoneka ngati kuti muziko la Malawi chitetezo chachepa, chaphweka. Apolisi kapena a army, zinsinsi zimene mmagwiritsa ntchito ngakhale maiko akunja akuziziwa. Ulemu wakukulirani, mukulephera kugwira ntchito, mukulephera kumteteza Mmalawi, muteteza anthu akunja. Mukulolera anthu akunja kubwera kumakupherani anthu anu inu mukuona. Ati udolo asilikali a MDF. Ndiyeno ndikufuna tikuwuzeni nonse, Chakwera, asilikali nonse muli party imodzi yoheta Amalawi, yofuna kupha Amalawi. Zikusokonekerani. Nthawi ino ndiyoti asilikali kondani anthu anu, osati muzikonda anthu akunja. Mademo taneneratu, maka inuyo apolisi ozungulira mutu, mukazaona Amalawi akupanga mademo, ingowathandizani zinthu, china chilichonse chiyende bwino. President waneneratu, mukazapezeka kuti mukupanga zazikhale ng'oma, zizakusokonekerani. Mukazapezeka kuti mukupanga za hoa mkaka, zizakusokonekerani. Mukazapezeka kuti mukupanga za Richard Chimwendo Banda, zizakusokonekerani. MCP chipani chopanda ntchito mdziko la Malawi. Ngakhale woyendesayo saziwa kuti ayendesa bwanji chipanichi. Ndiye tikufuna tikuwuzeni kuti Amalawi, pafika Malawi pa president akuti wabona. Ndiye tikufuna kuti kubona kwache anene poyera kuti wabona moti bwanji. Tione kuti kuchokera pano pakupita kusogoloku, kubona kwacheku wabona moti bwanji, chifukwa zimene zapanga iye mbuyo muwazoona kuti ntchito imene inali nayo ikamuzunguza.